Bokajan Municipal Board ke parlo Bokajan Supermarket along Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association atum chingki chethanpon adim donangji pu mathapon asaihem kimi mate office kangpu ajaime kedengpon Lason si Molen Tokbi Maipu Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association pen kicharipon amailong Longsar Bongrung Kongchunbang Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association pen aluhi ke pachini pon lapen mai ke phalam the Maipu Mohen Tokbi pen jaipon Bangso mailong aluhi sarpo aman pen Sardili Bay Chairman Bokajan Municipal Board Chetong Dunsi Ribbon mate phita ingti ponsi arnam along ahirjume hangpi ponsi asaihem kimi ing pupipon jai megalong aluhi amana pengpen borsing bay SGB bormanthi area horen ingti social worker jitu phukon AJYCP central executive member waisong terang pen kedanglok Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association klembang phi atum an manpeng gedotum chetong don labang so pen aphi pirthe warmon arani mate World Environment Day ketalon along pacheton dunsi thengpia klim Bokajan Supermarket arlo ke edun pensi World Environment Day mission pen talon duntu ini hem nil tum asaihem kangpu iglo so along World Environment Day tanil tum logote se talon pondelo tar mane Karbi Anglong Ginger and Vegetable Traders Association punil tum nale tum ta chini gi nil tum aru phone sini tum amahang pathek poninglo lasi pini bangke nini tum mathalo nini tum mina asaihem kinang sot hetan sinile tum theklong athe asaihem ka ve ka dure jone penile tum kisumana asai ki claim katiku sanil tum theklong lasi nini tum pini asaihem nini tum mina dunaing punile tum executive meeting lo tum resolution and pen laso teng pese nini tum dak room isi en lo supermarket complex lo daten pini benke daksi Karbi Anglong and Ginger and Vegetable Traders Association sai amu akam an kiklem dak pesipang cheng proposal Sangti hidipen presenterang Karbi Anglong lai